pajambiri linatsatira kuti ICP amafuna mutape Chilabanda after ndi kuti atatusa chikalata pa 8 May 2026 kuti Chilabandayo akuyeneka ndithudi atapidwe polisi ithamange ikamupeze imutape akati yoncho amuguzire ku bwalo la milandu akayankhetu mulandu umene anapalamula nthawi imeneyo ali ngati nduna ya zachuma mu ulamuliro wa chipani chomwe Congress Party mosogozedwa ndi a Dr. Laza. Pajambiri timatsatira bwino kuti Chilabanda anakhala nduna ya zachuma kuyamba cha mu Oktoba menemo chaka chimene cha 2023 mpaka ukafika mu Septemba chaka cha 2025 pamene anasinthana ulamuliro ku zachoka wa Malawi Congress Party nkubwera magayi a DPP. Ndipo potengera ndi chikalata chimene magayi a SB anatulusa amanena zono kuti Chilabanda sanagwire ntchito bwino ngati nduna ya zachuma amapangatu authorize mapayments a ndalama za nkhaninkhani. Ndalama zimenezo zimapitatu ku Mega Farm paja ndalama zake amanena zona kuti zinali 29.5 biliyoni Malawi kwacha. Ndipo potengera ndi kalatayo akunena zona kuti Chilabanda anagwiritsa ntchito molawika mphamvu zawo popangatu authorize kapena kupereka chilolezo kuti ndalama zimenezo zichoke ku account number 1 zipite ku Mega Farm. Paja timatsata bwino kuti umakhala national budget ndi budget imeneyo ina department ina iliyonse ya boma imakhala zoti ayipanga allocate ndalama zoti agwiritse ntchito financial year imeneyo ndi zikunena kuti ku Mega Farm ko anapanga ndithu allocate ndalama zawo zoti agwiritse ntchito mu chaka chimenecho komano Chilabanda pa zifukwa zawo kandi kuti ndi akuluakulu ena aboma nthawi imeneyo ndi pamene amaona zoti atulusenso ndalama zina zapadera zokwanatu 29.5 biliyoni Malawi kwacha. Ndi magayi a SB akunena zoti ndalama zimenezo sanatsate ndondomeko zotulusira ndalama zimenezo. Chifukwa chake ICB amafuna zoti a Chilabanda anjatidwe akatero apite nawo ku bwalo la milandu akayankhetu mlandu pa nkhani imeneyi. Paja malamulo a dziko la Malawi makamaka tikapita pa section 173 komanso 178 masection amenewa amakamba nkhani zokhuza ndi Public Finance Management Act kapena akunena zona kuti PFMA ijayo ya mchaka cha 2022 ndi act imene imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi ndalama zaboma mmene zingachokere ku account number 1 kandi kuti kupita ku department inake kaya kupita kwina kwake ku agencies aboma pali ndithu njira zingapo pamwe chidule tingufotokoza njira imodzi imeneno a Chilabanda akuaganizira kuti anapalamula potsatsata malamulo. Njira imene a Chilabanda anatulusira ndalama anatulusa ngati contingencies fund kapena kuti ndalama zimenezo zinatuluka ngati kuti kuli chinthu china chake cha msangamsanga choti chimafunika ndalama zimenezo ndi a Chilabanda wosayinira kuti ndalama zimenezo zituluke zipite ku Mega Farm. Of course iwo ndi kuti amaloledwa kuti atha kusayinira komano motsata ndondomeko bwinobwino chifukwa ndondomeko yake ndionena kuti amene akupanga issue warrant yonena kuti afuna kutulusidwe ndalama zimenezo zokwana 29 point chakuti biliyonizo kuchokeratu ku account number 1 akapanga zimenezo amene akupita ku parliament ndi parliament imeneyo ikaonekirenso bwinobwino nkhani yokhuza ndi supplementary estimation ya ndalama imene afuna kuti no account number 1 ituluse zipite ngati mmene kunalili ku Mega Farm ndi pajasimaka blank check kuchoka pamenepo ku parliament akaonekera bwinobwino kono ndi amapanga vote kuti no apange replace ndalama imene ikufunikirayo kena kono ema zadusa ngati supplementary ndi ngati Chilabanda sanachite zimenezi anangozisayinira mwe wokha ngati nduna ya zachuma ndalama zimenezo ndikudusisidwa pamenepo nchifukwa yake akwaduduluza kuti apite nawo ku bwalo la milandu pophwanyatu ndondomeko zaboma makamaka nkhani zokhuzana ndi ndalama kapena kuti misonkho ya Malawi ndi paja Chilabanda aliso pa belo after ndi kuti no nanjatidwanso m'mbuyomo ndi a fiscal police nkhani yake yokhuzananso ndi ndalama kuti mene ankagwira ntchito ngati nduna ya zachuma anasokonezanso zinthu zina makamaka zokhuzana ndi ma documents ndi zina zotero paja zinthu zake atawerengera ndalama zake zonse zimakwana 25 biliyoni Malawi kwacha. Nkhani yake inali yokhuzana ndi ma contracts oti kampani yake ipange supply fertilizer yemwe nthawi imeneyo ankanena zona kuti anali 600,000 metric tons ndipo kampani yake inali ija ya chinyengo ija ya East Bridge Estate SRL yako dziko lija la ku Romania ndi paja fertilizer ameneyo sanapange supply magazi ameneyo a East Bridge ndi kuti ngati anapanga authorize ma payments ndi zina zotero dola imeneyo ndi kuti inapita m'madzi kuthekanso mwina kuseri ku magayi amakhala kapfulira so kusatira kunjatidwa kwawo pa 12 April 2026 pamene ankapeza zoti atakhala masiku angapo ku
ko polisi anapezeka zona kuti pa 14 April 2026 atapita ku bwalo la milandu ku Lilongwe kumeneko ndi kumene anapezeka zoti apasa belo kumeneko, yomweno belo imeneyo inali ndi ndondomeko zake. Paja anawuza kuti apereke ndalama yokwana 2 miliyoni malakwacha, ndi kuti azikhalanso akuyendera ndondomeko za belo imeneyo, kandi kuti kumapita ku polisi kukachongesa kumeneko kuti alipo. Kuchoka pamenepo nawuza kuti ziphaso zawo zoyendera akuyenera kuzisiya m'manjatu mwa khoti. Ndiye paja tinatsatira bwino kuti atatuluka pa khoti anayankhula kunena zoti kunjetedwa kwawo kunabwera pa zifukwa za ndale iwowoto anali osalakwa, ndi mmene ankayankhulira nthawi imeneja. Ndiye paja ndi mmene amayankhulira magayi a Congress after ndi kuti akamangidwa nthawi zambiri nkhani zake zimakhala zimenezo. Achinakabwera amabwera kumazifotokoza kunena zona kuti akwamanga pa zifukwa za ndale, koma chonsecho nkhani zake zimakhala zona kuti nthawi zina makosana amenewo amakhala kupanga defraud boma ndi zina zotero. Mu nthawi imeneyo anali pa mpando. Ndi ambiri mwina tinatsatiranso bwinobwino kunena zona kuti unazungulira nkhani kuti Chula Banda wawazika SB, ndeti kukanika kumumanga after ndi kuti wawazika Chula Banda sakuzika kuti ali kuti. Ndi tinaona kuti mbali yake inabwera kuzafotokoza kunena zoti Chula Banda alipo ndithuti sanawazike ngati imene achita Zamba. Paja Zamba anapezeka zona kuti anaphwanyatu ndondomeko za belo kungowazika ulendo kupita Jones kumeneko komakasakasaka asylum kumeneko. Komano Chula Banda akuti ndithuti alipo anangotalikira komano ali within Malawi, sizoti wawazika. Ndi tinaona kuti lero li pa 11 May 2026 paja makosana amenewa ali ndi lawyer wawo Jefferson Kazipatike amene amakhala akuthamangisa Maliko Battles. Ndi Jefferson Kazipatike anathamangiratu kagwada ku bwalo la milandu makamaka nkhani yokhuzana ndi warrant of arrest imene SB anapanga issue anakatenga ku bwalo la milandu kuti anjate Chula Banda. Ndi kumeneko Jefferson Kazipatike ku bwalo la milandu amapereka mfundo zake zimene amafunira kuti ampase order yolesatu kuti Chula Banda asamangidwe. Ndi kumeneko zimene amafotokoza amene azona kuti potsatira kuti Chula Banda ali pa belo padakali panopa, komanso akuti Chula Bandayo amakhala akutsatira bwinobwino ndondomeko za belo zimene anawuzidwa ndi bwalo la milandu mbuyomu. Palibenso chifukwa chonena kuti abungwe la SB amunjate ngati pali nkhani zina, ndi kuti akungoyenera kuti apite ku bwalo la milandu akakambirane kumeneko osati amunjate akamponye mchitoposi. Posatira zimenezi amene amapemphola order imeneyo jaji ameneyo ndi anapezeka zona kuti wapereka chiletso chimenecho kulesatu abungwe la SB kuti asanjate Chula Banda. Malo mwake ndi kuti ngati ali ndi ma issues ndi a Chula Banda ngati imene tikukambiramo kuti anapanga authorize payment ya ndalama zapadera kuti zipite ku Mega Farm. Nkhani imeneyo ndi kuti angomutenga Chula Bandayo apitetu akakambirane ku bwalo la milandu. Ndi tikupempha kuti abungwe limene lothana ndi katangale ndi ziphuphu atsatira zimene bwalo la milandu lapereka kuti mbali zonse zipite ku bwalo la milandu zikakambirane kumeneko osati Chula Banda aumbwandiridwe akaponyedwe mu chitoposi. Ayi mmene nkhani zake ndi mmene zimakhalira makamaka zamakosana ndalewa amapeza zoti akudumphadumpha zikafikatu ku mabwalo la milandu ngati mmene zakhaliramo. Komano akhala munthu wamba nkhani zake sizimachedwa, amapeza zoti amusenza ukamusiya ku bwalo la milandu komweko amapeza zoti amuwaza zaka kumeneko azikatu watoka ndi kuti kumaula ndi ku Chili prison ndi ku Zomba maximum. Nkhani zake ndi mmene zimakhala zikuyendera. Enanso milandu yawo tinaona mmene inathera simadziwikanso kuti inathera kuti. Chitsanzo chabwino tinaliro ndi kesi ya Chimwendo Banda, nkhani zake sizimadziwika kuti mutu wake unathera pati. Mkulu wakenso amene amakhala kuthamangisa zimenezi ndi kuti ndi amene George Jefferson Kazipatike. Mukumbukiranso nkhani ya Nyamata Zikwanje zinateronso nthawi ija after ndi kuti anangothamangira ku bwalo la milandu ndikukatengatu injunction kulesa kuti polisi isamamangenso magayi a Zikwanje aja. Tinaona ndithu amene nkhani zake zinakhalira pamene tikapita kwa anthu osauka ngati m'bale uja Devi uja wakumwanza uja anapezeka ndi matumba awiri amakala sanachite nkhani yake after ndi kuti 12 days amung'amba kumugamulatu kumulamula ndalama kuti alipire. Chilungamo chake ndi mmene chimakhala chikuyendera pa Malawi. Mabwalo athu ndi achilungamo kwambiri, amayendesa ndithu nkhani mwachilungamo kwambiri mosakondera mosayang'ana nkhope. Anyways makosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera. Kuthekatu mwini maganizo pa nkhani imene pamene tinazo kuti Jefferson Kazipatike wathamangira ku bwalo la milandu ene wakatenga injunction kulesatu bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti asanjate Chula Banda nkhani yokhuzana ndi authorization ya ndalama zapadera zokwanatu 29.5 biliyoni zimene akuti zinapita ku bungwe la Mega Farm. Mbuyomo pamene Chula Banda anali nduna ya zachuma. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section kwa mulemekezanso maganizo anzathu.